Noj qab nyob zoo txog rau tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Kuv yuav los hais ib txog sab sij huam muaj lub npe tias txaus siab rau yam yus muaj, zoo siab rau yam yus tau. Qhov ntawm no tau hais li no los nyob rau hauv peb lub neej tiag tiag tam sim no. Peb ua neej nyob txawm yus yog yug los tau rau tsev neeg txom txom nyem tsis muaj xws li luag tej los peb ho tsis txhob ntshaw cov muaj thiab, ho tsis txhob tu tu siab rau yus tus kheej thiab hais tias cas yus yuav txom nyem ua luaj no. Yus yuav tsum txaus siab rau yam yus muaj, zoo siab rau yam yus tau, yam yus khwv los ntawm yus tus kheej, peem los ntawm yus tus kheej thiaj yog yus tug. Tsis txhob mus muab luag tej tug los ua yus tug, tsis txhob mus ntshaw luag tej hais tias cas luag muaj nyiaj ua luaj yus ho txom nyem ua luaj, cas luag zoo nraug zoo nkauj ua luaj cas yus ho dab tuag phem nraug ua luaj li no na. Tos kuv hais li ntawd los peb ua tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no tiag tiag txhua leej txhua tus yeej xav muaj tsis xav pluag, xav ciaj xwb yeej tsis xav tuag no. Tab sis txhua leej txhua tus mov thiab tshua sawv daws mloog kuv zaj sab sij huam no tag lawm tsis txhob tu siab rau yus tus kheej, tsis txhob ho mus ntshaw luag lwm tus heev heev lawm thiab. Yuav tsum txaus siab rau yam yus muaj, zoo siab rau yam yus tau. Peb ua neej nyob thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab. Zaj sab sij huam no yuav piav txog hais tias nyob rau ntuj thaum ub muaj ib tug aub los yog dev, nws nyob rau ib lub nras tiaj do do heev, tshav kub heev li. Tshav ziab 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 tus dev ntawd tsis muaj chaw nkaum ntxoo li. Tus dev ntawd nws yuav tuag nws thiaj xav tias, nyob rau lub ntiaj teb no lub hnub mas yog ib lub uas heev tshaj plaws, zoo tshaj plaws. Yog tias kuv tuag kuv yuav mus ua lub hnub lauj. Yog li ntawd tus dev ntawd los yog tus aub ntawd nws hais li ntawd tag, nws cia li tuag lawm tiag. Thaum nws tuag lawm, nws tau mus ua lub hnub li nws txoj kev ntshaw nws txoj kev xav. Thaum nws tau ua lub hnub lawm nws xav hais tias, zaum no kuv tau ua lub hnub lawm, kuv yuav ziab txhua txhia qhov chaw kom kub nkig nkuav kom tag. Yog li ntawd nws thiaj li tau ziab txhua txhia qhov chaw kub heev, tsis muaj qhov chaw yuav nraim nkaum ntxoo rau leej tib neeg los yog tsiaj nyob rau ntiaj teb li. Yog li ntawd muaj ib hnub, ib thooj huab dub loj los dim tag nrho lub hnub. Lub hnub ntawd nws ziab yeej tsis tshab qhov twg yeej tsis tshwm qhov twg li. Lub hnub thiaj xav tias, o, yog li no, lub hnub no nws tseem tsis tau heev pes tsawg thiab, tseem swb thooj huab lawm thiab. Yog li no kuv yuav mus ua thooj huab lauj. Thaum ntawd nws thiaj hloov los mus ua thooj huab. Thaum nws tau los ua thooj huab li nws hais lawm, nws thiaj tau cog lus rau nws tus kheej tias nws yuav nti lub hnub kom lub hnub ziab yeej tsis tshwm ib qho qhov twg li ntag, kom lub ntiaj teb no ntxoov thiab tsis txhob pom lub hnub li ntag. Yog li ntawd nws thiaj li tau nti lub hnub txhua txhua hnub. Neeg ntiaj teb los yog tsiaj ntiaj teb yeej tsis pom lub hnub li. Nyob nyob muaj ib hnub los ib nthwv cua loj heev nplawm los mus, nplawm tuaj mus, nplawm thooj huab uas nti lub hnub ntawd ya lawm tiaj ntees, yeej thaiv tsis tau lub hnub li lawm. Thaum ntawd nws thiaj xav hais tias, o, thooj huab no nws yeej tseem tsis tau heev thiab, tseem swb cov cua thiab. Yog li no nws thiaj li hloov nws tus kheej los mus ua cov cua. Thaum nws hloov tau nws tus kheej los ua cov cua lawm, nws xav hais tias nws yuav nplawm cov huab no kom ntim tsis tau lub hnub, thiab yuav nplawm txhua tsav txhua yam hauv ntiaj teb no kom vau kom tag. Yog li ntawd nws thiaj li tau ua cov cua no loj heev, nplawm cov huab yeej ntim tsis tau lub hnub, nplawm tej xyoob tej ntoo vau tag, neeg tej vaj tej tsev yawm tag. Tab sis nyob nyob muaj ib hnub nws los mus nplawm ncaj ib lub pov toj ntsaum kab rwg. Nws cov cua ntawd nws tshuab loj npaum li cas, nplawm loj npaum li cas los lub pov toj ntsaum kab rwg yeej tsis nkoj. Tsuas yog tej me plom av, tog khaub tog tsuag ya lawm lub lug, lub pov toj ntsaum kab rwg nws tseem sawv qhov qub. Yog li ntawd nws thiaj xav hais tias, Ob, cov cua no heev kawg nkaus tab tseem swb lub pov toj ntsaum kab rwg no thiab. Yog li no kuv yuav tau mus ua lub pov toj ntsaum kab rwg no, tej huab tej cua thiaj li nplawm tsis tau kuv, tshuab tsis tau kuv ya. Nws thiaj hloov nws tus kheej los ua lub pov toj ntsaum kab rwg lawm. Tab sis nyob nyob muaj ib hnub muaj ib tug txiv phaw twm cia li tuaj muab lub pov toj ntsaum kab rwg ntawd nrau vau tag. Nws thiaj xav tias, Ua li cas lub pov toj ntsaum kab rwg no tseem swb tus txiv phaw twm thiab? Nws thiaj hloov nws tus kheej los mus ua tus txiv phaw twm. Nws xav tias nws ua tus txiv phaw twm lawm nws yuav nrau tej pov toj tej tsag av tsag kev kom vau kom tag. Tab sis nyob muaj ib hnub, leej tib neeg tseem muab hlua tuaj khi tus txiv phaw twm ntawd lub qhov ntswg, coj mus khi rau ntawm ntoo. Nws yeej nti tsis dim li. Nws raug khi, nws nti npaum cas los txoj hlua tsis tu, nti npaum cas los txoj hlua tsis, nws yeej tsis dim li. Ces nws nyob nyob, muaj ib hnub txawm muaj ib tug txiv dev los yog txiv aub tuaj muab txoj hlua ntawd txiav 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 tu nrho lawm, nws tus twm thiaj dim. Nws thiaj xav tias, Ua li cas kuv twb yog txiv dev, kuv twb yog aub, kuv twb mus hloov ua txhua tsav yam es muaj zog thiab kuv ntshaw tshaj plaws ntawd. Tiam sis txhua yam no swb tag, thaum kawg kuv los hloov ua tus txiv phaw twm, kuv raug leej tib neeg muab khi, kuv tseem nti tsis dim thiab tseem rov qab yog tus txiv dev no tuaj ntxo txoj hlua tu kuv thiaj li dim xwb. Yog li no, ntshe kuv yuav rov qab mus ua dev lawm xwb, mus yog aub lawm xwb. Txhua yam no yog tseem swb aub thiab. Ces txoj sab sij huam no xaus li no lawm xwb na. Kom peb ua neeg nyob, yus yog yus, yus tsis txhob ntshaw luag lwm tus. Yus yuav tsum tau txaus siab rau yam yus muaj thiab zoo siab rau yam yus tau. Zoo ib yam zaj sab sij huam no, nws tau pauv nws tus kheej ntau kawg nkaus, thaum kawg rov qab los swb nws tus kheej dua, nws thiaj rov qab los nws tus kheej dua lawm. Peb ua tib neeg nyob, yuav tsum txaus siab rau yam yus muaj, zoo siab rau yam yus tau. Tsis txhob mus ntshaw luag lwm leej lwm tus, txawm hais tias yus txom txom nyem nyob lub tsev khaub khaub hlab los yog yus lub, lub tsev khaub hlab npaum li twg los yog muaj yus niam yus txiv nyob hauv ces yus thiaj li nyob. Lub tsev tseem yuav los vov vov hlau zoo npaum li twg, yog yus niam yus txiv tsis nyob hauv yus yeej tsis nyob. Yog li ntawd, zaj sab sij huam no thov hais los xaus tso tseg txij no xwb. Thov ua tsaug ntau ntau rau nej tsoom neej, tsoom tsav, tsoom phooj cov ywg, tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv uas mloog kuv zaj sab sij huam no.